Estoy bien. Yeah!
Oh.
Thank you.
Sidder når vi bygger om. Hvad så, du gør det her? Ja, to minutter. Ja. Thank you.
Yeah.
Não, mas aqui, de cheiro, os negros. Não sei se não, mas também, galera. Tem que ter isso.
Yeah.
Netflix is gonna do some other things. Yeah. Yeah.
Oh, yeah.
Thank you.
Thank you.
Nein, er ist ein Spieler.